Хӑнӑхнӑ вырӑнта курӑмлӑ улшӑнусем. Ҫул ҫитмен ачасен Шупашкарти реабилитаци центрӗ ҫумӗнче республикӑри пӗрремӗш ҫемье центрӗ уҫӑлчӗ. Ҫак служба ӗҫӗн тӗллевӗсемпе пирӗн сюжетра паллаштаратпӑр. Ҫак кун социаллӑ центра ҫитнисене кунти пӳлӗмсем палламалла мар улшӑнни тӗлӗнтерчӗ. Малтан кунта ҫемьесемпе ачасене пулӑшу кӳрессипе ӗҫлекен ахаль уйрӑм кӑна пулнӑ. Халӗ ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ хӑтлӑ лаптӑк. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене пулӑшакан фонд пулӑшнипе тата республика бюджечӗ пулӑшнипе ҫӗнӗ оборудовани, ҫӗнӗ техника, площадкӑсем тата специалистсене вӗрентме пулӑшрӑмӑр. Пирӗн специалистсем ҫемьесене психолог пулӑшӑвне пама пултарӗҫ тата вӗсене патшалӑхӑн еплерех пулӑшу мелӗсем пуррине ӑнлантарса парӗҫ. Кунта кирек епле ыйту хуравне те кӗске хушӑра тупма пулӑшаҫҫӗ. Унта йывӑр самантсенче ҫакӑнта килсе канашлама пулать, ыйтса пӗлме пулать йывӑрлӑхсенче. Центра килекенсене администратор кӗтсе илет, кирлӗ специалист патне ҫул кӑтартать. Колл-студире ҫемье мӗн тӗллевпе килнине шута илсе ача садне черете тӑма, социаллӑ тӳлевсем илме документсем пама, тухтӑр патне ҫырӑнма пулӑшаҫҫӗ. Ачасен пултарулӑхне уҫса малалла аталантарма вара медиа-студи май парать. Расписанире лекцисемпе мастер-классем, ашшӗ-амӑш, ачасен клубӗсен занятийӗсем. Кун пек служба республикӑра хальлӗхе пӗртен-пӗрре. Раҫҫейӗпе те ҫакнашкал центрсем уҫӑласси аталанса кӑна пырать. Апла Чӑваш Ен ҫемьесемпе ачасене ҫӗнӗ майсем туса парассипе тӑрӑшакан малти регионсен йышӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Лидия Галактионова, Вадим Владимиров.